tes. Pakai gini, misalnya nomor 2 siap-siap. Shalom. Hurian itu hatta parningotan hari hasasaur niton di perbadia na paduahon ido nata pestahon di parmingguon sadarion. Tu hatta Yesus mandok ulimuna doi ia lawau ayaut solawau dang naro pangondiani manopot hamu alayang golawau suroku doi bana tu hamu asa ibana mandongani hamu saliling ni lilingna dalalao peau mangarade inganan di hamu sai mula doau mangalap hamu asarap hamu dohot au asadung di patibul debata ibana tu siamunna di jalo masian amai to di perbadia na pinar baga-bagai gabe di useo mai songon naung nida jala binege munai nuaeng pe tajalo jala tahanguluhon ibana naro di bagasan ton di perbadia marede mahita. Mar hite-hite goarni debata ama
dohot goar ni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di porbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Songonon ni na Tuhan Jehovah. Lehonokku Tuhamu roha naim baru, dohotod di naim baru, tu bagasan ate-ate muna. Jalau satokku do roha batu sian daging muna. Jala lehonokku Tuhamu roha namar pakilalan. Haleluya. Martangyang mahita, ale Tuhan Yesus, hudok kami mauliate Tuho sian nasa rohanami, ala di paujako huriam di tanaon, lumobi ma di distrik 10 Medan Acehon, jala ala bu dohot hami di jauh tusi. Saya suruh mator di perbadia tu rohanami, asatung hupar hatopot hami ho hanguluan nami. Asalokko tu ho hami marhite-hite hapor seaon nasitong. Urupi jala pargugui mahuriam HKBP. Asala mangerbang harajaonmu marhite-hite hami. Jala asa toktong hu halason hami pasangapon goarmu. Na terpuji rodi saliling nililingna. Amin. Maredehita. 645. Ceng ceng ceng. Pati ni debata dihita di Pentakosta na paduahon sadarion di enet sian buku ulaun ni apostel bidu 2 ayat 38 songonon hatana. Alai di dok si Petrus matu nasida paubahamu ma rohamuna dungi padidihon hamuma ganup hamu tu bagasan guarni Yesus Kristus baen hasesan ni dosamuna. Asa di jalohamu si lehon-lehoni, ima tod di perbadiai, ima sahatna, atong rap mangido gugu mahita tutuhata, lau mangulahotsa. Ali Tuhan lebata, say pargugui mahami, mangulaon na hobar tabatikni. Amin. Marede mahita. Yes. Uji
Huria nani hinokop ni Kristus. Dina jongjong hitan waing di pesta perningotan hasasaur niton di perbadia. Tamata ingot jala tatopoti akadosatta tu adopan ni debata. Martangi yang mahita. Ale jahuba debata nami. Upar hatopot rohami do belganiasi do holong ni roham di hami. Dina di leonmu anakmu nasasadai tuhami jolma perdusa. Mate terpajal di hau pinor silang asa mangulu hami. Dung mula mangulu jala manai tu banua gijang. Rodo ibana di bagasan ton di perbadia mangudihon hami. Alai dia manaung hubai kami songon balos ni haburjon mi. Ale Tuhan asimaroham di hami. Nami si ganupari tunggodang do hajahator do pangalosion nami di hatam. Alani narodo hamin waing mangido tujolum sa sudati matorutorum asa unang mangonai betu hami. Dangadong nahu pangasao kami dukon niasi ni roham. Saya sama sude dosa nami asa mangulu hami. Saya urupi mahami paubahon roha dohot pangalahon nami. Jala perbadiai mahami mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ale Tuhan asimaroham di hami. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosatta. Para si roha jala berdenggam basa do jahuba. Labat tarimas jala para si roha gudang. Dang di bahen tu hita hobbar tu akadosatta. Jala dang di balos so tu hita hobbar tu akahajahatotta. Songon asini rohani amama mida akka anakna. Asini rohani jahuba. Diakka na makabiari ibana. Asangapon ma di debatana di gijang. Amen. Maredde mahita.
hatani debata epistel di parminggota sadarion tersurat di Joel bidutolu ayat 1 dohot 2 tajahama. Jadi dung songoni pangusahonokku matondikku tunasa sibuk gabe manurirangi ma aka anak muna dohot borumuna marnivi ma aka situa muna dalam maralatan aka doli-doli muna Dohot dotu aka panaposomuna bahwa dohot buru-buru pangusahonokku diaka ari ni tondiku. Ulat nido saatna martua doaka natu mangihon hatani debata jalan nau pepsa. Amin. Maret dehita. Tindak koma haporsiautai songon na hinatindakon ni dongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita mandok au porsea di bata jahuba ido ama pargugu naso tudusan natmo palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak di bata jahuba nasasadai imana tinubuon ni si Maria na gabi-gabian si Anton di Perbadia andorang suhabuguan ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tubuan waturu dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo la hundul tu siamu ni debata jauba amanai pargugu na suatu dosani disima ibana pai mamulak suku tu tanaon mangumi halak na mangulu do namate au porsea diton di Perbadia jaladong sadahuria nabadia huria atau petani halak Kristen akan nabadia doho dia sesani dosa doho dia tai namandok mulak mangulu suku daging ni halak nang mate doho dia nguluan na sudah amin. Sunggul-sunggul pertangyangan di hari Rabu, Kamis, dohot Jumat
tanggal 26, 27, 28 Mei diadakan secara virtual. Ima sunggul-sunggul. Mari demahita. Yang mahita ale debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Dipuji rohanami moho di bodarion ala diliot korope partikia dihami marpung rabdot aka keluarga itonga-tonga ni bagas nami be ima marhite nama mestahon pesta paduahon di ari hasaur nito dimto di parbadiai alani ima namanggohi rohanami na mangajari hami asa say mangulu hami di bagasan lomo ni roham atong laho manggohi las ni rohanami di parpungan nami bigyon nami mahatam alani ro maho Tuhan jala saur maho di tonga-tonga nami atong makuling maho Tuhan nung ngarade hami tumangyon suaram di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami jalo matangiang nami. Amin. Shalom. Jala selamat Ari Pentakosta na paduahon madihita hamunaka mangkainang. Tabukama bukuta na badiai ima sian rom bidu walu mamukamay sian ayat sada sahatu ayat walu ujahama di tonga-tongata takasma tapahutihut. Hasangapon ni nadapotan hatigoran. Ope dang namangunai be uhum tu akka na di bagasan Kristus Jesus. Akka naso marpangalaho marguru tu daging na marguru tu todido. Ainunga di palua patik ni todi hanguluan na di bagasan Kristus Jesus doaus yan patik ni dosa dohot hamatean. Aidung so margugo patiki na pinagali ni dagingi disuruh debatado anakna sadiri ala dosai marupaho daging pardosauni. Gabe songonima diohonahon uhum tu dosai di bagasan dagingi. Asa jupang mahatigoran na pinangido ni patik dihita akka na mangihuton todii dangbe anggo daging. Ay pardagingodo di parohahon akka na mangihuto dagingi. Alay todido di parohahon akka na manghuton todii. Ay hamateado harohaon ni daging alay hanguluan jala hadameodo anggo harohaon ni todi. Hamusuon dopak debatado harohaon ni daging dang olo uduki di patik ni debata ay dang tarbahesa. Alay dang tarhalomoho debata akka parroha daging ima sahatna dihamuna kuria ni tuhata na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus adorang so masuk hita tu bagasan hakristenon haholomodo manggohi sude ngolu di jolma
ima marhite-hite na mangulu di bagasan hasi pelebeguon. Jala sahatu saunari taida, jala parhatopot do, bahwa Portibion selalu membuat kita. Dunia ini selalu menggiring kita tu proyek ni duniaisasi. Nama korhon manang gabi mangula khobar tu doho tuaka tabiat na adong di tonga-tonga ni Portibion. Asa gabi pakorhon ni gabi marparangi marpakirimon jala mangula ma khobar tu doho tuaka na masa di tonga-tonga ni Portibion. Dang mampu jolmai mamiako dirina di hadapan di bata. Dang mampu bejolmai mengendalikan diri untuk berdiri dalam kebenaran Allah. Karena dunia ini telah menggiring dia untuk melakukan yang tidak sesuai dengan kehendak Tuhan. Alani maka mangkai nang molota bereng di tonga-tonga di turpuhon khususnya di bidu waluon songo dia do halak namar guru tu daging. Songo dia do halak nama ngoloi hagiot ni daging. Na parjolo di dok naking dison di ayat onom bahwa halak namar guru tu daging parjolo di dok ima hamatean. Ai hamatean do harohaun di daging minna. Jala bahkan di ayat 10 toli dokon ai bolo mar guru tu daging kamu mar parangi mate mahamu. Jadi namar guru tu daging jaloon nama hamatean. Mate mahamu. Makanya ketika Allah menempatkan Adam dan Hawa di Taman Eden di papilito do tujolme. Apakah kamu mau hidup atau mati? Diberikan kebebasan kepada manusia untuk menikmati apa yang diberikan oleh Tuhan. Sudah boy do panganomu ninna tia kamang kenang. Semua bisa kamu nikmati. Semua bisa kamu rasakan. Tetapi dalam kebebasan itu Tuhan ada aturan mainnya. Adonggo nanay sulahono di jolmai. Supaya jangan merasakan ketika Allah memberikan kesempatan untuk menikmati dunia ini. Gabe songon hak milik nayate. Ena jojo dosi pata ni palumeho tudongan pamana arta. Ni palumehon sesuatu. Gabe menganggap itu adalah miliknya. Akhirnya gawe merlomo-lomo. Itulah yang mau dikatakan Allah kepada Adam dan Hawa semua. Alai nina debata ate. Hau na di perstongan di porlakon. Nah sujadi. Kalau kamu mau hidup jangan makan. Kalau kamu mau bahagia, mau damai, mau bersama dengan aku jangan makan. Alai molo naing marguru tu daging mudoho alang asa mati ho. Jadi di sini juga namar guru tu daging hamateado jalonna. Amanginang sia dia do taboto bahwa hamateado haruhau ni dagingi. Molo taida inganan ni akka. Saya katakan dulu contohnya si minum akka alkohol teh. Akka nama konsumsi narkoba. Akka setabi tu akka inganan ni akka pelacur. Jupang do tabereng di si kehidupan mereka sepertinya senang sekali. Mekelekel, tertawa, terbahak-bahak, marga-harga. Makan, minum, berdansa, bergoyang manortori ate. Mari sapi, dan kadang menahurang. Sepertinya itu sudah sorga bagi mereka. Hiranang sonang bahagia hian nama ngoluna sidap. Tetapi ketika mereka kembali dari tempat itu, pulang ke rumah masing-masing, apakah mereka bahagia? Tongdo marsak nasida. Mereka tidak mendapat kebahagiaan itu. Mereka kesepian. Bahkan ada yang menyesal. Allah dang tutu boy inganani mangaleon hasonanga dohot hadameon. Alai tung penipua doi
marhite-hite na boy mga leo sa tok kilas ni roha. Alay tok kinay kembali kepada semula. Nang pehya hubereng di Bonapasugit, ketika saya melayani di Porsea, adong do di lapo ni halak batak dokon, lapo tuak si pada holso ninna. Apakah itu benar? Memang seorang dokon ini ketika bapak-bapak berkumpul di lapo tuak, mereka bercerita, makata hatai, maredei, margitari, minum tuak, apalagi dong tabulna. Basoy nama tosonang na ate. Alai ketika mereka pulang ke rumah, belum tentu mereka bahagia. Belum tentu mereka damai. Apalagi mau lopar tengge-tengge bersama temula tu jabu nak bino to ate. Nga haru di simaho. Isimaho morom, isimaho tinggal ho. Pasti kedamaian itu tidak ada bagi mereka. Berarti hanya persatokinan. Hola di tempat tido, di naramai ido, tapi ketika pulang ke rumah. Dan jupang be hadameoni. Alani rohamu nak kamakenang na padua ho musia mololau hita tu jabu ni halak akka namar lobi-lobi. Naso parduli tu akka dongan na hurangan. Naso ta parduli tu akka halak na pogos. Apakah itu sudah bahagia? Molo nungga go artana, apakah itu ngasonang? Molo nungga marhuaso, hape lomo-lomo na menindas orang-orang kecil, menindas orang-orang yang miskin. Apakah itu sudah bahagia? Alanido, rosa halak namora tu Yesus madok, ahado si patupaku, asa dia hangulun na saling-liling na. Dia do si patupaku supaya aku masuk ke dalam hal kerajaan sorga. Karena dia merasakan jabatan yang dia miliki tidak memberikan ketenangan. Harta yang dia miliki sudah sikop, ilmu yang dia miliki juga. Dan mangalehon kebahagiaan tengah-tengah ni nguluna. Alani ido roy banu tu Yesus, dia dope. Asa sona ngau, asa dia hangulun na saling-liling na. Ima tabereng nasoboy na di portibion lahu paluaho kita sian tonga-tonga ni guluta. Asa sada bakko na menonjol di halak na mangulu marguru tu daging ima na mamereng dirina na istimewa ate. Na mamereng dirina na lebih berharga siya na asing. Na mamereng dirina na lebih upeting na umalo na jago na kebat di tonga-tonga ni nguluna. Nagodanga do tabereng keinginan ni halak na maroha diri ima rakus jabatan. Rakus di hepeng. Ala paroha diri ido menganggap dirina paling segala-galanya. Asa disima hamuna kamangkenang. Bohado hita asa paholakon roha diri. Alana pangalaho nama caja rebut di paroha diri tabereng ima. Boydo mengangan-angankan diangan-angaton artani halak gabe artana. Nah paling berbahaya diangan-angaton ripeni halak gabe nanaing ripena. Ima karoha diri. Aurope ninna. Alani ido hamateado ujung ni halak namangolu di bagasan roha daging. Na padua ho musi ahado tabereng pakorhon ni halak namar guru tu daging. Di tonga-tonga di turpuhon musi didokon bahwa hamusuon dopak debata perseteruan kepada Allah. Terpaksa gabe maralo mak do debata ate. Dangalong toho debata adong inna kan. Gak ada itu Tuhan. Tanpa Tuhan juga saya bisa kok. Saya tidak percaya Tuhan. Tanpa Tuhan saya bisa kok kaya. Dia menciptakan perseteruan. Karena dia merasakan bahwa apa yang dia miliki itu bukan dari Tuhan. Tapi karena usahanya sendiri. Permusuhan, mermusuh do debata. Berseteru. Napatuluhot tabereng. Pakorhon ni namar guru tu daging.
Dan olo uduk dipatik ni debata. Dia tidak tunduk kepada aturan Allah, hukum Allah. Dan olo beto ngate, elana porseba itu debata. Dan dihaporsiai. Akhirnya aturan nape, hukum nape, tona nape, ahanya kon debata pe, dan di ulahoni. Sadok lomok kuma. Hamatean ujung di saluhna. Alanima hamunak kabangkenang di tonga-tonga ni turpuhon bohado dalata pamatehon roha diri ikon Allah hitam marsiajar maka holongi debata do maka holongi dongan jolma jaledo patik raya nani leho di debata ha holongi matuhan debatam sian nasa roham sian nasa gogom do sian nasa hati-hatim jala dongan mi doson dirim kasih kepada Allah dan kasih kepada sesama manusia. Mari kita belajar untuk mengasihi Allah. Asa gabe mate roha diri nak kaningan. Asa gabe unang marguru tu daging nak kaningan. Alai ikon mulak tu debata laho pamatehoni. Ikon mangolu di bagasan hati goran di debata. Alana nunga di leho tu ita patik lahu panguluh kita di bagasan diri di Yesus Kristus. Imana kaningan di ayat takas nak milokon bahwa di ayat 2 didok bahwa ainunga di palua patik ni todi hanguluan dari bahasan Kristus Yesus do. Siap patik ni dosa dohot hamatian. Jadi kita sudah dibebaskan, kita telah dimerdekakan di dalam Kristus Yesus. Dan patihi palua patiki patrodoi. Patihi songon dala doi hita, patuduhon tu hita. Alai napaluaho kita mar ima di bagasan Kristus Yesus. Asa gabi sakabora hita dohot ibana. Alani ima molo nunga tapa mate roha diri nak kaningani roha dagingi di dok pamusai tonga-tonga di turpuhon ima marguru tutod di mahamu nindarisi. Marguru tutod di mahamu. Hiduplah di dalam roh. Songo dia do halak namar guru tu todi di takas naking di dok di ayat onom b ate di ayat onom takas alai hangoluan jala hadameo do anggo harohaon di todi hangoluan jala hadameon nasian dia bata. Jadi pitor roha diri ido parjolo di pamate ala dadang sanggup roha diri ibe baluho kita ikon mulak tu dia bata. Halak nang majalo tod di porbadia na manguli bangsa tod di sido jupang hanguluan dohot hadameon nunga di padame hita do debata dohot di padame dohot dongan jolma asa di lehot debata itu tod di hagogoon tod di haholongon tod di pangarja diri dada tod di hata huton ate jadi dak kia di debata tita bahasa da biar tita dah alai todi hagogoon, haholongon, dohot pangarajo diri. Jadi bagaimana kita mengarajai, menguasai diri kita. Jadi todi pangarajo diri penting. Bagaimana kita mengontrol diri kita supaya jangan jatuh. Holan namar guru tu daging. Jadi artinya perdagingon do partodioni bagaimana supaya selaras. Dia harus seimbang ya. Dan boy dohono ta ala makatai tu partodio kita utinggal ho maju perdagingon dang boy. Mana asal berminggu majalo pertodio majalo tu gereja tinggal maju ho daging dang boy. Itu harus sakabona dia teh. Sadadoi ale bohado dagingi nasi niraan na pilar gogoan na dikuasai todi. Asa gay mardalan hobar tu lomo ni roha di debata. Jadi mola nunga dagingi diperbadiai akhirnya apapun yang di dunia ini dia mengakui bahwa apa yang dia miliki, apa yang dia rasakan, apa yang dia nikmati dalam kehidupan itu adalah bersumber dari Tuhan. Jadi todi pataridahon mangalia tuitam gogo haluaon dohot hadamion. Ilo makana di Galatia 5 yate. Ai akodo parbue ni todi. Holong dohot las ni roha, dame do labas ni roha habasaron hatongamon bindaka, hatomanon. Jadi halak nang mangulu di bagasan todi porbadia pasti do parbue honon ni marakadingani aka ulaon na dengan di tonga-tonga ni parngulu ni perdagingon nang partodioni. Asa hamunak kamangkenang
di pesta padua horon songot topikta ima di pai baru marhite todi parbadia. Jadi todi parbadia di pai baru kita. Todi parbadia itu mengajari kita, mengarajai kita, menguasai kita. Itu makanya ketika kita berdoa, nunga ta jalo kasih panggil otta tapa satu dia bata ala di bahasa tangyang te taro do suruh ma todim todi parbadia mengarajai rohanami, gitu kan? Menuturi hani, mengapuli hani. Jadi todi itu adalah penghibur, menguatkan dan memberikan pangajarion tu tonga-tonga ni nguluk tak asa menjadi sempurna. Nata pangidoi tu debata. Asa ima nak kaningani boharoi hita supaya kita selalu hidup kita ini diperbaharui. Ketika kita hidup dalam kedagingan, ketika kita hidup dalam dosa, madabu tu dosa dan tunduk kita tu aturan tu pati di dewata nak kaningani marmusuh kita tu debata. Tapi ketika kita menyerahkan hidup kita sepenuhnya ke dalam tangan Tuhan melalui Roh Kudusnya, di sido hita gabe di pai baru. Sa tumpul-tumpul di pisau mula diasa pasti da jomba ya teh. Bo hape sa buruk-buruk ni pangalahon ni colma ketika dia berubah menerima Roh Kudus pasti dia bisa diperbaharui. Jadi radema hita kamangkenang biarlah kita diperbaharui oleh Roh Kudus itu. Asa gabe taita hangoluhon perbueni todi asa mia kita di bagasan hangoluan dohot hadameon jala tajalo akan adenggan di bagasan hasil tongan di bata. Asa di pesta padua honona manginang walaupun kita masih dalam menghadapi pandemi Covid dan baru pehita na 4 mingguan beribadah secara tatap muka dengan offline alai danggabe pangebati di pasauratan hok debata. Walaupun kita di rumah masing-masing bersama keluarga alai menjadi pengikat cinta kasih mai tonga-tonga di keluarga. Gabe makoron hasadaun lam tu damena lam tu sadana jalalam lasro hatta memuji debata dan gabe paholako diri sa debata alai semakin mempererat hubungan kita dengan Allah, mempererat hubungan kita dengan satu dengan yang lain di tonga-tonga di keluarga. Asa gabe keluarga na terpasu-pasu. Asa sangat hone do konni si Yesus angku hau do aku sabagas ikon Jehovah do olan nami. Biarlah nama Tuhan selalu dimuliakan melalui Roh Kudus yang selalu memperbaharui kita supaya kehidupan kita selalu berkenan di hadapan Tuhan. Jala mangulu hita marguru tu todi nasia debata. Amen martang yang mahita. Ale Tuhan debata manami namar habangsa di Banua Gijang. Dipuji rohanami mahodi bodarion. Nama ngaluas hami boy do pemarlas ni roha rap hudul dot aka keluarga tonga-tonga nya kabagas nasi dabi nang pe secara live streaming kami Tuhan sa tonga-tonga ni Joromon alai ima pasadaho kami rap dot aka sudi ruas na parahala dunuriam tonga-tonga nya kabagas nasi dabi pasu-pasu parpungon nami pasu-pasu hatam nang utangyo kami na paingot to kami asa saya marguru tu todip kami unang marguru tu daging Nabui mabain holak kami siako marmusuh kami doto jalan tuduk kami tu aturanmu alai di hadagingon nami di pai baruho kami Tuhan gabe lam hupas hotami ma gabe saya marguru kami tu todim to di porbadei idu na pai baru kami gabe marngulu na baru kami di bagasan ho alani to pamarohani ay sebagai kami Tuhan asa marhite todim nang saur tu tonga-tonga nami saur makanauli saur pasu-pasu tonga-tonga di keluarga asa saya marlastroha kami di bagasan ho utangyo kami sudah ruas ni huriam na mengalami aka penyakit songoni nang dalam pemulihan naung di tonga-tonga di bagas na sidebe akan sidang opnami di rumah sakit ho Tuhan nama jagai ho Tuhan nama ngaramoti nama ngalehon bisik tu aka para medis para dokter itu Tuhan perpanjangan tanganmu laho mangalehon aka pertolongan jelamar huasa doho Tuhan apa malupon nasida. Alani Tuhan dihasisihol ni hama malum di parsahiton. Say jupangan nasida may. Asa hipas marlas tiroha mula tonga-tonga kabagas nasida bi. Deo ma Tuhan akap panahit. Lumobi kopit sa pulsia nasa marhaujunga dope. Molo tung songgo pe tu sudir tu akaruas ni huriam. Alay lampajanoko diri ma tuho. Pawadang arong satar patu paho Tuhan. Patupa makan dalam denggan asa saya marlas di roha kami di bagasan ho atong pasu-pasu mas setiap keluarga asa betul-betul kami manobaho
di tonga-tonga ni ngolu nami. Mangasahon Yesus Kristus Tuhan nami, jalo matangiang nami. Amen. Marede mahita hukma tapapungu piliata. Huriani tuhata, dileho debatado tuhita todi hagogoon, todi haholongon, todi pangaraja diri, dada todi hatahuton. Ope songon akan ang pinilit ni debata, solukon hamuma para sinarohaon situtu, habasaron, hasrepon, labok dohot labas ni roha. Jala mangulu mahamu hobbartu panogihonon ni todii. Ya. Pasum domosanmu, idodidok hatami, suruton dimpabadia, bosum beban rohani. Tuhata Jesus madok ay idama. Say na dong anak ko duhamu ganupari. Rasi rasa ro ajal ni hasyanganon. Hamuak kadongan ima sitiopota. Alani borhat mahamu manopot huhut madalani ngolu si ganupari. Tutu godang do hamaulon siya dupata. Jalragam do parukilon si bolusota. Lumobi ma di partikian na hatok muba-mubaon. Alay tadalani mai hobbar tu panogi honon ni todi ni tuhata. Waso ni hagogoon na dohot hasasaur ni todi nama namanggohi hita. Bereng masai mupaima nungarane rohaki guru di homa godonku dohot autin nobusi hagogoon songgok batu rohaton unang sangolang maneke gohi samplok diriku. Tatangya koma peliata ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni salu sileholo na denggan dot nasaw libasa na maulutus. Upasat hami masyan na neon mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jaramoti asaw parahasyang hami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tongan huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni sileholo mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Mari hite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasanai lehoni
Ole amanami na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomoni roham di Banu tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadaron hangoluan siapare. Sesa marusan nami songon panesan nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togi hotu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Disodakon Tuhan de batama buina tuita jala asima rohana mida hita. Didopakon Tuhan de batama buina tu hita. Jala di pasarhon madamina tutod ditabe. Amen. Shalom, selamat hari pesta Pentakosta na paduahon. Sa ituhata manama masu-masu hita, jala sa hipas ditupahi asin rohani debata. Horas. Horas.